Okay, good afternoon, everyone. Let me introduce myself again. I'm Yaru Yang, International Student Advising Manager at NTNU. And we're very happy to join the Taiwan Higher Education Fair in Thailand this year. And in the following, I will introduce our university. And today we also invited one of our students here, and she could share her experience in Taiwan. So why study at Taiwan and why study at National Taiwan Normal University? Well, there are two figures I would like to show you first. It's the 61st and 334th. It is NTNU's ranking in Asia and in world in 2021. So you can see that we provide a very high quality of higher education here. And secondly, we're located in Taipei. It's also our capital city, and Taipei is also one of the best student cities around the world. And we have very extremely convenient public transportation here. So you can go anywhere you want if you stay in Taipei. And third, we have the most internationalized campus in Taiwan. You can see from two rankings, it's international outlook and the international students. And fourth, we're very renowned for Chinese learning and teaching. And we have the largest Chinese language center, which is the Mandarin Chinese Center, MTC, here in Taiwan. Because of COVID-19, lots of students, they are not able to travel to Taiwan. We also offer online courses. And NTNU have 9 colleges and 63 departments. You can see that our college cover like liberal arts, science, sports, social sciences, and management, so on and so forth. And we have about 1,500 international students on campus. So the people you drop in 10 of people you drop in will be international students. And we also have more than 380 partner institutions worldwide. And if divided our departments and institutes into different subject fields, you can see that we cover like education, engineering, business and economics, so on and so forth. And arts and humanity, of course. And also we work together with 2 top universities here in Taiwan, which is National Taiwan University and the National Taiwan University of Science and Technology. So if you're a student at NTNU, you can choose the intercollegiate courses, take minors, and enjoy library collections and other facilities across these 3 top universities. And here are some pictures of students' campus life. This is the Dragon Boat team. It's quite famous. And in the following, I will introduce about the degree program learning and the Chinese learning. Well, our application will start soon. For fall 2022, our application period will start from October this year and to mid-January next year. And you will know the result in April next year and become a new student in September next year. And we only accept online applications, so you don't have to send any materials here. And but be sure to check online of our admission prospectus and all the departmental requirements. And also for spring 2023, the application period will start from June to July next year. So please pay attention to the application schedule. And we also, there are also scholarship opportunities for international students. You can apply for the governmental fund, which is Taiwan Scholarship. You'll have a monthly stipend and the tuition reimbursement to 2 to 4 years, depending on the length of your degree code. And you have to apply that via the Taipei Economic and Cultural Office in Thailand, TECO in Thailand. And for NTNU scholarship, we provide 1 to 3 years, and it's full tuition waiver. For bachelor's, we provide 1 year, and master's 2 years, doctoral program 3 years. As you apply, how to apply for this scholarship?
as you apply to our programs, you just we'll just ask you if you would like to apply for NTNU scholarship, and the departments and institute will review your application and at the same time to decide to nominate you as a international student, as a scholarship recipient or not. And here are some popular and recommended departments. We have up to 27 undergraduate programs and up to 85 graduate programs are open for application. And you can see that here we have education and the special education, Chinese as a second language, and we have the latest open program, which is integrative STEM education. And you can see the one with the red check are offering English taught courses. And also we provide campus support for students. As you got admitted, we'll ask you if you would like to live in the dormitory. And if you would like to polish or to practice more your Chinese, we have courses for international students, or you can use a one-on-one Mandarin tutorial system. And besides the study, we also prevent some events for international students to experience the cultures here. So, and to interact with other students from other countries. So we have a welcome party, cultural festivals, and have a Chinese New Year party, so on and so forth. And we also have more than 160 student clubs in different types. So besides your extracurricular times, you can join the student clubs to enjoy the different activities. And also you can choose to do student exchange. You can do a 6-month or 1-year exchange, and you can have your credit transferred, and you'll be only charged with the NTNU tuition fee rate. And here are some pictures about the activities we have, and new activities. And I just mentioned that we have more than 380 partner institutions. So when students would like to do the student exchange, they'll have a lot of opportunities and choices to do student exchange to different continents or regions. And here are some of our partner institutions in Thailand. Now we have 13 partner universities in Thailand, which are lots of them are very top and famous university in Thailand. And we have currently we have 43 Thai students studying at NTNU, and for undergraduate programs, they mostly studied in Chinese as second language, design, East Asia studies, so on and so forth. For master and doctoral program students, they choose Chinese as a second language, international human resource development, so on and so forth. And as for our Thai alumni, the pattern, we have more than 100 Thai alumni, and they chose, you can see that they chose in different careers, working as diplomats, consultants, or sales, or working at a hotel, or work as teachers or interpreters, so on and so forth. So it is important that to choose a university that can enrich your experience and broaden your visions. So you have more choices, or to have more opportunities to pursue your future careers. And for Chinese learning, we have the largest and the most renowned Chinese language center here. And every season we have more than 1,700 students from more than 70 countries. And we also have lots of world-class graduates and alumni. But I believe that because due to the COVID-19 and lots of students, they may have the need to learn the demand to learn the Chinese, but they are not able to travel here.
And our Mandarin Training Center, they offer online courses. There are more than 100 experienced and licensed Chinese teachers there. And it's a real-time synchronous learning. And you can have a one-on-one courses or to join the group class. There will be 3 to 8 students. Or you can also choose your courses for your kids. They have courses for students at age 8 to 11 and to teenagers. So I believe NTNU will be your best choices if you would like to study in Taiwan, whether it's learning Chinese or taking a degree. We have the most internationalized campus here, and we have excellent faculty members and abundant resources. And we have a very famous Mandarin Training Center. And also, location is quite important. We're located in the heart of Taipei, so it's very easy for you to travel to anywhere. And here is our contact information. So in our virtual booth, we also have a video presenting there. So if you have time, you can take a look at our virtual booth or just subscribe our YouTube. We have one video specially made for Thai students. And we're going to have an online meeting. Actually, it's tomorrow from 1 p.m. to 2 p.m. So you can join our Google Meet. You can just visit our virtual booth, and our Google meeting will be open during that time. And feel free to ask any questions. And another section will be on September 2. Okay, so we'll be looking forward to your joining us. But before that, I would like to ask our students representative here, Ms. Park Gun, to share her experience here in Taiwan. ค่ะก็สวัสดีค่ะทุกคนก็ขอแทนตัวเองว่าพี่แล้วกันนะคะก็ตอนนี้พี่ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยชูต้าของเราก็คือ National Taiwan Normal University นะคะก็อยู่ที่คณะการเรียนการสอนขอโทษค่ะคือหลักสูตรการเรียนการสอนภาษาจีนในฐานะภาษาที่2ก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ในการอยู่นี่จริงๆก็คือพี่อยู่นี่ปีกำลังจะขึ้นปีที่2ระดับปริญญาเอกนะคะก็จากที่อาจารย์หยางได้แนะนำไปแล้วนะคะก็จะมีโอกาสดีๆหลายอย่างแน่นอนว่าทางมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะมีสื่อสิ่งสนับสนุนต่างๆก็ไม่ว่าจะเป็นการยืมหนังสือห้องสมุดเรามีความร่วมมือถึง3มหาลัยนะคะทั้งที่เป็นไถต้าแล้วก็เป็นเคอร์จี้ต้าเฉวยก็จะเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีแล้วก็วิทยาศาสตร์ของที่นี่นะคะแล้วก็เราสามารถที่จะยืมหนังสือข้ามมหาวิทยาลัยได้ในความร่วมมือของ3มหาลัยนี้แล้วก็สะดวกมากนะคะแล้วก็มหาลัยเรามีนอกจากวิทยาเขตที่อยู่ตรงไทเปตรงต้าอันแล้วเนี่ยก็จะมีที่กงกวนมีลินโขมี3วิทยาเขตนะคะถ้าน้องๆจะยืมหนังสือเนี่ยเราไม่ต้องไปถึงวิทยาเขตอื่นเราสามารถที่จะทำในระบบได้เลยอันนี้สะดวกมากพี่ชอบนะคะแล้วก็สื่อสิ่งสนับสนุนต่างๆทางการเรียนรู้เนี่ยที่นี่คือพร้อมมากนะคะแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่อย่างที่อาจารย์หยางได้แนะนำไปคือมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยอยู่ใจกลางเมืองเลยของไทเปดังนั้นก็สะดวกมากในการเดินทางแล้วก็ถ้าใครที่เคยมาเที่ยวที่นี่อาจจะต้องมาที่ไทเปอาจจะต้องมาที่ซือต้าตลาดซือต้านะคะก็คืออาหารการกินเนี่ยเยอะมากก็ไปได้ทั่วเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่ก็ชอบแล้วก็คิดว่าเหมาะกับน้องๆที่จะมาศึกษาต่อที่นี่ก็คือมหาลัยของเราเนี่ยจะอยู่ใกล้กับหอสมุดแห่งชาติด้วยเดินไปประมาณ1 กิโลนี่คือเดินได้นะคะก็ชอบค่ะก็ใกล้แล้วก็หอสมุดแห่งชาติตรงนี้เองเนาะแล้วก็การเดินทางสะดวกมากนะคะแล้วก็การเรียนการสอนเนี่ยจะบอกว่าที่เนี่ยก็คือเน้นที่การที่เราได้แสดงศักยภาพของตัวเองออกมาเวลาหนูเรียนในห้องอะค่ะจากประสบการณ์ของพี่คือป.เอกกับป.โทอาจจะมีบางวิชาที่ต้องเรียนด้วยกันอันนี้ก็คือสามารถที่จะแชร์อาจารย์อาจจะให้มีการดิสคัสกันหรือว่าแบบคุยกันในคลาสเป็นหลักนะคะ
แล้วก็เน้นที่การวิจัยประมาณนี้แล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ดีค่ะ ก็สะดวกทั้งด้านความเป็นอยู่แล้วก็อาหารแล้วก็การเดินทางทั้งหมดนะคะ แล้วก็ถ้าจริงๆก็สิ่งสำคัญที่มาอยู่ที่เนี่ยค่ะอาจารย์มีความรู้ความเชี่ยวชาญมากนะคะดังนั้นนักศึกษาหรือน้องๆที่สนใจที่จะมาศึกษาที่เนี่ยพี่ว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่น้องๆแล้วก็เพื่อนๆที่จะมาค้นคว้าแล้วก็มาศึกษากับอาจารย์ผู้มีความรู้ความสามารถที่นี่ค่ะประมาณนี้เจอไม่เชื่อก็มีคำถามอะไรถามเพิ่มเติมก็ได้นะคุณสมมติวันที่ใช่ใช่แต่ว่าขอเพิ่มเติมน้องๆย้ำนะคะที่อยากจะสมัครอะค่ะให้เตรียมเอกสารได้แล้วเพราะว่ามันจะมีอย่างน้องที่จะต่อปริญญาเอกอาจจะจบโทจากต่างประเทศจากจีนหรือจากยุโรปเนี่ยนักศึกษาน้องๆจะต้องเตรียมรับรองเอกสารให้ครบถ้วนใช้เวลาพอสมควรค่ะศึกษาตรงนี้มาเยอะๆใช่ประมาณนี้ค่ะโอเคขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับการแชร์ประสบการณ์เล็กน้อยเนาะสำหรับการเรียนด้วยนะคะโอเค because we have some question from the student about the application period. What is the starting date for application for fall next year? Our application will start from October 1st this year and to the mid-January. Let me share my Yeah, you can Right. share the page again. ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะพี่ภักกูลที่นู่นภักกูลใช่ไหมคะไปอ่าน อะไรเนี่ยค่ะ ระหว่างที่รอเขาแชร์สถานการณ์โอเคดีไหมคะที่ไท โอ เป เคนะคะ ตอนนี้คือเราไปไหนเราก็คือใส่หน้ากากตลอดเราคิดว่าเรามีความไว้วางใจพอสมควร ก็ดีค่ะพี่ว่ารัฐค่อนข้างที่จะดูแลจัดการดีพอสมควรค่ะ โอเคเราได้ฉีดวัคซีนหรือยังคะ อะไรนะคะ ได้ฉีดวัคซีนหรือยังเอ่ย ยังค่ะก็รอน่าจะใกล้ถึงแล้วค่ะที่นี่พยายามจัดสรรเขาก็ให้ ลง ล็อต ทะ แร เบียน ก ไปใช่ไหมคะ ลงทะเบียนไปแล้วค่ะใช่ โอเค ต่างชาติก็มีสิทธิ์นะคะต่างชาติอย่างเราก็มีสิทธิ์ที่จะลงทะเบียนเพื่อขอฉีดวัคซีนด้วย นับเป็นพลเมืองแหละเนาะ ใช่ โอเคค่ะท่านคุณ NMN นะคะก็สามารถดูตัว period นะคะที่ส่งมาในที่นี้ได้นะคะว่าเป็นในช่วงไหนเนาะในช่วงวันที่จริงๆอาจจะช่วงใกล้ๆวันนะคะลองเปิดไปดูที่เว็บไซต์ทีหนึ่งอาจจะมีวันระบุที่ชัดเจนกว่านี้นะคะแต่ส่วนใหญ่ถ้าสมมติเป็น October คือวันแรกของ October เลยนะคะที่จะแบบเปิดเนาะก็ลองไปดูกันได้นะคะ And someone asking about special education. Would you please tell more about that department? Well, our Department of Special Education, they focus on to teach special with talent, teach special talents, students with special talents, and also students with special needs. There are two major types of their course track. Yeah, and their master's program and doctoral programs offer English taught courses. So if students who are not very good at Chinese, they can give it a try. Or someone who have this kind of would like to pursue this kind of special education, like teaching students with talents or students with some special needs, they can search for this department. Okay, and for the Department of English, can they use the TOEIC proficiency test for applying? Yes, they accept the TOEIC and IELTS, but I think IELTS and TOEFL IBT will be better, but they don't limit any scores for these English proficiency tests. Okay, and for IELTS, what is the minimum
level for IELTS for applying? Well, they don't limit the minimum, but I think generally based on what I've seen from the previous applications, usually students will have to 5.5 or above. Okay, thank you very much. Yeah. And สำหรับนะคะคำถามที่ถามว่าปอโท Chinese as a second language มีภาษาจีนไหมนะคะจะขอตอบให้เลยนะคะเนื่องจากเรียนอยู่ก็คือเรียนภาษาจีนล้วนนะคะไม่มีภาคภาษาอังกฤษนะคะจะเรียนกับพี่พกุลนี่แหละนะคะก็คือว่าทุกอย่างนะคะเป็นภาษาอังกฤษเรียนกับคนไต้หวันนะคะไม่ว่าต่างชาติกี่ท่านก็ตามนะคะเรียนรวมกันทั้งหมดแล้วก็ใช้เกณฑ์เดียวกันเนาะสำหรับคนที่จะสมัครนะคะ อันนี้แชร์จากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะแล้วก็มีคำถามว่าใช้ใบคาดว่าจะจบแทนได้ไหมได้นะคะใช้ใบคาดว่าจบแทนได้สำหรับคนที่ยังเรียนภาคเทอมสุดท้ายนะคะของเขาเรียกว่าอะไรนะของมหาวิทยาลัยใช่ไหมนะคะใช้ใบคาดว่าจบได้ค่ะส่วนปอโทนะคะที่มีคณะไม่ต้องใช้ผลสอบภาษาจีนไหมครับอ๋อโอเค so ถ้า有พี่พูดก็ได้ค่ะ如果是说是的就是必须用那个汉语水平考试的证书必须有吗？用吗 If you would like to apply for Chinese as a second language, it's highly recommended that you provide either HSK or TOEFL, the test of a Chinese as a foreign language test, the scores. Highly recommended. โอเคแล้วก็พอดีเป็นคำถามต่อกันเลยเนาะถ้าจะตอบปอโทแต่ภาษาจีนเรายังไม่ค่อยดีจะมีปรับพื้นฐานให้ไหมคะถ้าสมมุติว่าเข้ามาเรียนต่อปอโทใช่ไหมคะปกติแล้วก็คือเรียนเลยค่ะแต่ว่าถ้าจริงๆที่นี่ก็จะมีที่เป็นศูนย์สถาบันภาษาใช่ไหมคะก็คือสามารถที่จะมาเรียนก่อนก็ได้อย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ปกติว่าถ้าต้องจริงๆต้องขึ้นอยู่กับหลักสูตรไหมคะว่าถ้าปกติแล้วหลักสูตรก็คือกำหนดอยู่แล้วว่าถ้าจะต้องเรียนเป็นภาษาจีนเนี่ยเขาจะต้องขอผลสอบภาษาจีนของเราอยู่แล้วโอเคพอดีเมื่อกี้มีฟีดแบ็กมาว่าแป้งพูดสับสนไปนิดนึงนะคะคือสำหรับ Chinese as a second language เนี่ยนะคะteaching Chinese as a second language นะคะคือเรียนเป็นภาษาจีนทั้งหมดพอดีเมื่อกี้อาจจะหลุดพูดคำว่าภาษาอังกฤษไปนะคะคือเรียนเป็นภาษาอังกฤษทุกอย่างเลยภาษาจีนทุกวิชาใช่ค่ะภาษาจีนทุกวิชาเลยนะคะแล้วก็เรียนรวมกับคนก่อนเลยนะคะทำให้สิ่งแวดล้อมในการเรียนเนี่ยนะคะเราสามารถพัฒนาภาษาจีนได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะในระยะเวลาอันสั้นนะคะซึ่งสำหรับคำถามนั้นเนาะเมื่อกี้ที่พี่ประกูลตอบไปนะคะว่าถ้าภาษาจีนยังไม่ค่อยแน่นเนี่ยจะมีปรับพื้นฐานไหมคือจริงๆเนี่ยมีวิชาภาษาจีนให้โรงเรียนเก็บหน่วยกิตได้ถ้าสมมติว่าคะแนนสอบยังไม่ถึงแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคะแนน TOCFL ถึงเกณฑ์ขั้นที่กำหนดนะคะไม่ต้องไปลงวิชานั้นก็ได้ตามณขณะนั้นที่แป้งเรียนอยู่นะคะไม่แน่ใจว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างแต่ว่าจะแนะนำว่าให้มีพื้นฐานภาษาจีนอย่างในระดับขั้นต่ำเนี่ยคือ TOCFL ระดับ 4จะทำให้เราแบบสามารถอยู่อย่างยืนหยัดและอาจจะจนจบเรียนทุกอย่างเป็นภาษาจีนใช่เพราะว่าที่แนะนำอย่างนี้เพราะเราจะไม่เหนื่อยมากเนาะโอเค so I'm sorry because I'm just too excited so I didn't see the time The time is up. Do you have anything to say to Thai students? Because I believe that 30 minutes presentation will be quite short, so probably some people will have more questions. So we have 2 online meetings here tomorrow and on Thursday. So please feel free to join us. Just visit our virtual booth at B6 and log in the section. And looking forward to seeing you in the meeting and looking forward to seeing you on NTU campus in the future. Thank you.